Pini nangliphan ison sonni alam karju ke lapenlo. Non kachethang klup litsong atum alanglitum hunger strike pu choche junje pen kachesong. Laso aputhak nangli ahin pen kopilo pu junji? Mesen pusi pudunji ma, mate heno pusi pudunji ma, mate kopisi nangli kepudunji? Nangli Karbi Anglong arat aphan than pachiniji ma? Labangso alam aputhak neli kipu angtung ke lalo he ho. ABC pu lahai neli than pu dei. ABC pulo tangte Karbi chuakte chophejo arat atum sita lapen Christian atum sita. Dei, Christian atum ta A aningkan kechenglo, B aningkan ke angbonglo, C aningkan ke kejutlo mati di. Bible along pilema kecheng pen ha kejut an porhi unpo pulo. La porhi pajuthup unpo pulo. Si A, B, C. Ko Karbi Honghari la chuakte chophejo atum ta vophong kethom an arkli phejolo pulo tangte se amen, angdeng anghoi anta inut akurusar along pen long unchitlo hala anke. Kurusar abang ta kethan aning klar-et pathek nangji pule than pulo tangte. Lalo. Lapusi neli pudamji abang ke lahenlo. La-an arni angbong pen kethan apor pavedet pulote hedi, lake long un-elo, pi un-elo. Chiklo jon nangthangpo January chiklo ingsam, oh, nahok kedam un-e, bang han chingki un-e, la palitlo. Thangthang achiklo nanglepo, ko rit kelang damji ajatji pupo. Di, there achiklo nanglelepo, kipi kepan ekdam mam tete, arong bohong, kaphang ok anarokom pupo. Apor ave pupo. Ako mekai thuchok, te, kenong karhi jingkhan ong pukok. Lapen ason thaksi kenong karhi tangdetlo le pu tangte karlu jingkhan ong pukok. Ako karlu tangdetlo le pu tangte, athe nangpathepo ko kero. Sok ro jingkhan ong pukok. Ha? Kero achiklo nanglepo sok ro jingkhan ong pukok. La-an ta jingkhan ong. Apor longlelang. Apor avelang. Pu jongsi mo pen kethanlo, aningkan palerok. ABC an palerok ta apor avelang, longlelang, henolang pute apor ke amethang alongle ave te bang along ke apor longlelo. Dak Karbi Anglong emethang le apor chi-en thekthe le pu tangte bang ke apor chi-en okorli puke, a-state kaprek kaprek atum ke nangpupelo. Athepi alam lahelo. Vophong kethom choklo ma chokchelang ma, Karbi solangdo rat si chinilo. Christian atum ta ningkan kethom inut pastor keklem me heno dak theklong tanglo mati di. Lapusi ABC an chok-et ta phusarok me ma heno chini thekthedet le pu tangte sungbompo don atum lake. Ako lapen ason thaklo hala, Honghari atum ta chuakte chophejo atum. Vophong kethom an chothok chojir-et chuakte chophejo-et ta kurusar mesen heno pu chininelang pulote sung nangbompo don atum. Neli pudamji athe abang ke Karbi Anglong ke itum Karbi atum si chinine te bang Anglong kaprek atum ke nangchininelo. Dak itum Karbi atum chinine le pu tangte kachini abang ke komat dolang. Himanta Biswa Sarma ke nangchinidundelo lapen Himanta Biswa Sarma keklem moi nangpupelo. Lapen ha Modi amat keklem moi por abang hamhelo. Dak itum kedo atum, itum keklemji atum jongsi klemkle le pute chethan athai si avelo, alanglitum le Song Rongphar aphan neli heno ta pupelo, me ta pupelo. Heno ta ilitum Karbi arat atumlo, keme ta ilitum Karbi arat atumlo. Lasi jasemet abang kangvai. Kangvai thekthe pulote ke kesung kephobompo. Athepi alamlo, ahoklo. La-an alam apot chinamlo, itum Karbi Anglong akija atum ta langdamra, halatum aphan lamsam lamdok pen than asonte pusi ne kar-i. Ning kithi pen kali, kether keha pen kali. Kopuson ajatlo ma seta neli un-edetlo pu seta un-elang pu chethan mon, un-edetlo pu chethan damnon. Lapen unji chunghong chot tha pu sitame than damnon. Akar-i ke lahenlo. Halatum kachesong atum ta, halatum ta amethang aphan akamatha dam kalilo. Khei aphansi kamatha damlo. Apotsi la khei amen pen apot pinak apot, longri keja atum nanta alanglitum along aning papangsam ra ba pu kalilang, inghong chot sinang, kopine pe kopine pen itum klembomlo pusitame, halatum than damra, atum an than damra, aning pangsam asonte pusi neli kar-i. Sita jasemet Karbi solangdo arat atum chonghong yan ke chonghonglo di. Lapusi keme keheno lake kachidan ajakong do. Hala kachidan ajakong ahut chidan thek ke le pute lake chinine dalo don atum neli ahin pen abang ke. Kachidan arni do mati di. La kachidan arni chidan thekvek nangji. Apor pe chidan arni abang ke neli matha damte ke pusi dambompo. La kachidanvek nangji arni nangleji kadokave ta chinilo mati. Lasi chidanpetpo, kadokave ta chidanji. Lapen kadokave ta kurusar meheno pangthekpo. Lapen kadokave ta Christian atum ta phosarok meheno ma puke ABC akur chok-et aphi ke chinipo ma pusi neli mathalo. Lapen chinivek nangpo pusi neli ahin pen abang ke peklarlo. Lale kadokave matha dam samplir ra matha ingnang, lake Hindu Christian pu alam kali, kejong dam alamlo neli abang ke. Kadokave ta labangso amo kachetong hulo. Christian atum ta ABC ningkan kethom na phosarok. Lapen chojun choku la itum Karbi Honghari chokri chophejo atum ta chojun choku la vophong kethom choklo pute ajat ta chini. Lahelo thepi alam matha dam samplir-et non, neli kamatha dam alam ahok ahok he ke nanglitum menmen matha dam un-edet tahai. Hala duhudi yar kechengbe yar kachiyar ta chechini pu. Kepho longtang keklem longtang atum ke chinidetpo. Seta non menmen atum abang ke non ove kimi atum ke kabuji sungchet tahai, neli kamatha dam alam ta sung nangne. Ansi neli